Զգեցո մեզ, Տէր Աստուած մեր, զէն արդարութեան, զօրաւոր եւ յաղթող լինիլ ընդդէմ սատանայական պատերազմաց եւ զամենայն հրեղէննետս նորա շիջուցանելով, անկասկած լիցուք յիրաց խաւարին գնացից, ի գայթակղութենէ դիւին ի հասարակաւոր։ Եւ զգաստացեալք վայելչական տուընջամբս, առաքինութեամբ կացուք ի փրկութիւն անձանց մերոց, ի պատիւ եւ ի փառս Սրբոյ Երրորդութեանդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Երկնաւոր խաղաղութեամբդ քով պարսպեալ պահեա զանձինս մեր, Տէր զօրութեանց։ Վասն զի դու ես Աստուած խաղաղութեան, եւ բաց ի քէն զայլ ոչ ոք գիտեմք, եւ զանուն քո ամենազօր կարդամք յօգնականութիւն անձանց մերոց։ Նայեա յերկրպագութիւնս մեր, եւ ուսո մեզ առնել զարդարութիւն ճշմարտութեան, եւ գոհութեամբ փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։